Sir Winnie Sancho Sanggawa. Sir, good evening. Yes, Brian. Ang gabi si Mono, labi na sa atong mga tagpalamati. Gatilindog ang akon balahibo, Sir Wen. Sa makitaan ko ning balita nga 13 pesos masubra ang isaka sang diesel, ano? Kag 7 pesos ang gas, 10 naman ang kerosene, ano? Pero sa inyo silingahanay, Sir, una, ang pagintindi nato, nag-file ka mo agud pa sa sweldo sang tawo, kay ti isa ina sa makabulig posible sa nakamahal iya nga presyo. Sir, gamay lang nga update. Kumusta na ni Subong, sir? Ang inyong ginpasulod dito nagligad nga semana. Well, actually, na isa ka petitioner, no? Asking for 300 to 400 pesos per day. And then, ako yun nagpadala ko sa workers manifesto. No? Pero sa akon pagkinunanon, sa nagligad na Sabado, sa mga leader mamumugon, dili sa Negros, ang ilang plano nga ma-file man sila sa petition for wage increase, no? Ang sa akong workers manifesto, bali ano lang tuyo, Brian, restoration ng purchasing power ng workers na nadula, so amounting to 95, between 95 to 100 pesos. Mm-hmm. At anyway, sa Brian, bisan wala na sa petition, no, sa organized labor, because of the existence of the supervening condition, no? Amuning extraordinary increases in the prices of petroleum products and other goods and services, justified na nga kinanglan i-review, no, ang minimum wage because it is no longer applicable, no, at this point in time. Particularly buwas na may ara ginatawag nila nga mega, no? Mega price increase, no? Ang biglayin isang mega, kay kita niyang kapintalan, no? Ang mga consumers, ang mamumugon, and then, hindi ko, Brian, makagwagtab lang ihambal ang inambal mo bagulang mo. Aha, ang ano to? Ang mga president sa boto, minaano sila yaman. Doon ay sila yung lang concrete advocacy, no, to mitigate the extraordinary circumstances that is facing the nation, no? Si Charles Lalibot ng karapan nila, tigastong na gasolina, no? Pero ang common nga mga mamumugon, amo may nagapangatro itubong. Kaya may naging ang workers, no? Ang workers, consumers, amo bigyan igo. Okay. Kinanglan tanis ni Brian, ng hambog ko kayo na sa isa ko ka-interview, this is a time for burden sharing scheme. No? May burden. Kita mo, to share the burden. The government, management, and labor should share the burden. Kaya ang gobyerno, kadugay na nasang ginahampak sila na i-suspend ang stock. Tanubuan ang value-added tax sa fuel product. Kanan sila makabulig ini. Ay, ano mo kay Dawagin? Bisan ko yung subsidy, way ng katupa. On the part of management, kamo na ginainyo, sabi, way labot ng wage increase, dapat may mga sila, may mga measures manabi, no? Like for example, rice subsidy. Ibutang mo, free snack and free transportation. Para makulumagan ang kumatyagan siyang mamumugon. On the part of labor naman niya, they should offer, we will offer 1 hour extra work without overtime compensation. Okay. Sir, may binuligay kita. Yes. May mga negosyante, Sir Wen, nga hindi lang diri sa Bacolod, bisan dito gani sa iban nga probinsya, nagahambal nga kon magpasaka kita sa mga chimpo nga amo sini nga sitwasyon. Basi may palabuton kita nga pagsililira sa mga negosyante kay hindi na makaya ang sweldo kung masubrahan na, Sir Wen. Anong imo nga pananaw dire? Kabalo ko, before ka mo nag-file sini, may mga computation ka mo, Sir Wen, ano? Oo, ang aton nga computation, 1 divided by consumer price index times 100, amo na ang purchasing power ng workers. Yung purchasing power ng peso subong sa Western Visayas, kung i-multiply siya sa consumer price index at yung August 2021, which is 131.1, 26 centavos.
Aha. Kamu si ganun Brian, ang 395 na nominal wage na inabaton sa isa ka mamumugon, ang yes na nga real value is only 300 pesos and 28 centavos. Okay. So, ang voting ganon, sa sulod sa isa ka adlaw nga pagtrabaho sa isa ka worker, ang nadula sa iya is 94 pesos and 80 centavos or around of nato nabi 95 pesos. Si as long as hindi mo na siya ma-restore, kundi hindi ka pumap, no? Amo na nga pal namon ang rason namon sa wage increase kaya nag-deteriorate ang purchasing power ng workers. The lower the purchasing power of the workers, the higher will be the increase in order to keep up to the lost value. However, most people tanang panidugan sa management. Si butangan to kang ginatawag na exemption clause. Ang hindi yung makaparang, kundi file ka petition for exemption. Aha. No, ang dito nga hindi iya ma-implement ang whatever increase na there might be. Ang makatarang ito ako na sila ang makuha ang mahatag, no? Aha. Amo lang na galing kasi tanan-tanan nga workers, igo man mo. Kasi kung magpiling ka nga may exemption, na wala man sa exemption sa our price hike, wala man sa exemption sa bottom, kag wala man sa exemption sa natawag na economic crisis. Husto, no? Oh. May ito exemption sa gahilab nga tiyan mo, no? Correct. Oho. Kita tanan niya maka-experiensya kinakunway ka na isunod sa tiyan ni mo, no? Pero anong chances na Sir Wen sa inyo sa paglantaw? Lain niya sa buong panahon, no? These are extraordinary times which calls for extraordinary measures. Aha. Kita mo ang ikop kani, nagambal sila nga, wala man sila sang vehement opposition, kung nila tanong ta, nakag-istoryahan na to, no? Kasi ako tani, no, sa sinib lang ipitipit na panahon, may suggest ko tani sa mga kandidato, Brian, mo, mga inib lang galibot, hindi sabi panapik mo daw sa mga tagpuloy, hindi tanan sa dasuanan sa propaganda, kinanglan sa workers, sabi niya, kuha mo bread and water, kaya sabi niya, ang galibot sa muda, hindi ko pa mangatag tinapay, sa pamig, no? Tapos mayo, siguro, mabigyan hindi ka makadaong, nadumduman ka kapusang mga tigadong mamumugo, no? Kasi, amo na, Brian, ang kinanglan na itong subong mo, sa tungkol pang panahon bala sang kapitipan, no? Kasi, sa March 21, may meeting kami sa Iloilo, ang order ni Attorney Sicto Rodriguez, na Regional Director sang Dole, at the same time, amo ang chairperson sang RTWPB, of the Wage Board, na face-to-face, no? Kay sumo sa iya, may marching order na naalin sa kay Secretary Bilio sa Dole, na ipatrack, no, i-type ang pag-review sa paghatag kung sinanglan sa nagkasaigo o wage increase, no? Because, as I have mentioned, karon po dugayan, kanata, ano mo nang kumpay kung patay ng kabayo, no? Yes. Sinanglan na i-expedite na ito, kasi immediate economic relief grant, ang atong sinanglan kasi nga panahon. Sige. With that, Sir Wen, kadami pa kita ni-discussan. Galing yung time ko, medyo kamay lang, gid. Salamat kayo sa time, Sir Wen. So, mga gabi, nakadugang naman kita pintindi sa aton Sri Matag Palamate. Good evening, sir. God bless. Salamat, mga gabi. Action Firing Line.